Servicio di Impuesto di Aruba ta adverti e comerciantenan cu leynan nobo ta haci awor cu directornan di empresa ta personalmente responsabel pa pago di impuesto. No cumplimento lo por nifica persecucion di e director, pero tin posibilidad pa evita cu bo ta haña bo den problema cu belasting. Tin un total di shete ley nobo cu ta bon pa tene cuenta cu nan. E ordenansa nobo den cual ta responsabilisa directornan di negoshi a drenta na vigor pa cual ta adverti tur director di un empresa pa ta mas consciente di e cambionan y leynan vigente. E ta konta pa dirigente di empresanan ku ta persona hurídiko, ke men un rechtspersoon. E ta konta, por ehèmpel, e orinan bo por pensa riba direktornan di un NV. Pero tambe e ta konta pa empresanan ku no ta persona hurídiko, por ehèmpel loke nos konosé komo vennootschap onder firma òf un maatschap. I e dirigentenan aki por wòrdu poní a base di e lei aki, nan por wòrdu poní solidariamente responsabel si e empresa mes no por paga su belastingnan i tambe e primanan di seguro sosial. Ántes e tabata asina ku e tipo di responsabilisashon aki ya kaba ta eksistí den nos leinan di loonbelasting, winstbelasting, speelvergunningsrecht, AZV, pero aktualmente a inkorporá e stipulashonnan aki den e lei aki, pero tambe akinan nos por papia tambe di responsabilisashon no solamente pa loonbelasting òf winstbelasting, pero tur otro tipo di belasting. Awor, na un manera mas simpel bisa, kualkier direktor di un NV por wòrdu poní responsabel, i nos ta papia di hoofdelijke aansprakelijkheid, dus nan por wòrdu poní solidariamente responsabel pa tur e debenan di belasting i prima di seguro sosial di e empresa. Servisio di Impuesto a splika ku tin un posibilidat pa hasi un apelashon pa haña dispensashon di pago i pidi pa aplasá e tempu di paga pa mas largu, pero ta nesesario pa yena un petishon ofisial i entreg'é personalmente na SIAD. E ta hasi e aviso dentro di e dos siman manera ku mi a menshoná kaba i e ta hasiel tambe i e ta deklará Pakiko e ta e ta duna un splikashon amplio pakiko su empresa ku òf e empresa ku e ta manehando no ta den un kondishon pa hasi su pagonan. I e ta splika esei i e ta verifiká esaki tambe ku tur e dokumentonan nesesario. Kisas e tin kartanan di banko ku banko ta pone hopi preshon ariba dje ku ta hasié imposibel di kumpli ku e debenan di belasting, ku e pagonan di belasting. E ta pone tur dokumento nesesario huntu ku su splikashon i e ta entregá e aviso kinan por eskrito. Anto Departamento di Impuesto tin un formulario spesialmente pa na momento ku por usa pa hasi e aviso aki. E formulario yama Melding Betalingsproblemen i e formulario aki ta disponibel riba nos página web www.siad.aw. Tur kliente ta liber pa baha esaki for di nos página web i asina yen'é duna un bon splikashon pakiko e empresa no por kumpli ku su pagonan i tambe agregá tur e dokumentonan nesesario pa por pa asina ontvanger por hasi su trabou i weita pakiko e empresa no ta den i evaluá pakiko e empresa no por ta den un situashon ke por paga su debe. E hecho ku si dia diesinku di luna e komersiante no alkansá pa paga su debenan di belasting, e por pidi pa pag'é poko poko, pero no ta kuestion ku no mester pag'é mas. Tampoko ta asina ku por haña kuantu tempu ku bo kier pa kumpli ku e debe atrasá. Pero esaki ta un un situashon ku ta dependé kiko ta e situashon di e empresa. Ke men kisas e empresa ta bisa no e luna aki so mi no ta kere mi por paga mi debenan pero otro luna padilanti si. Ta tur kos ta dependé kon el a hasi su aviso, ki dokumentonan el a entregá, anto a base di esei Departamento di Impuesto ta bisa oke, bo aviso ta válido pa un, dos, un òf dos luna òf asta seis luna. I pa esaki Departamento di Impuesto ta saka un desishon ofisial, loke na hulandes nos ta yama un beschikking, unda ku e e empresario òf e dirigente di e empresa ta haya un kontesta riba su riba su aviso ku el a entregá por eskrito. Si e dirigente òf si e direktor di e NV avisá Departamento di Impuesto korektamente i na tempu, Es decir, dentro di 2 siman cu ley ta bisa, e ora por papia di un aviso valido. E momento cu por papia di un aviso valido, esey ta haci cu departamento di impuesto, si acaso toch kier pone e dirigente y director responsabel, departamento di impuesto mester bay prueba cu e pagamento di belasting of di debenan aparentemente ta pa falta di maneho indebido. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Servicio di Impuesto a splica cu ta nan intencion pa por sostene comerciantenan den e proceso aki, especialmente si nan ta confrontando reto nan cash flow, pero mester cana e caminda y cumpli cu tur procedura. Esaki ta pa evita multa halto pa falta di cumplimento.